Ok amigos, en esta ocasión vamos a reemplazar lo que es la parte frontal de un Galaxy S4, en este caso que es el vidrio. Lo vamos a hacer de la manera, por medio ya saben, de calor, pero además de eso lo vamos a hacer de la manera de aplicándole el glue como debe llevarlo originalmente. Ok, vamos a ver un poquito en este video de cómo se hace. Ok amigos, pues hemos quitado todos los residuos del vidrio. Ahora vamos a proceder a lo que es la limpieza del glue. Todo lo que ven aquí, todo esto tiene que quedar muy limpiecita para poder aplicar otra vez el UV glue. Ok, le vamos a seguir. Ok amigos, pues ahí ya lo tenemos lo más limpio posible. Esto es para que el glue o el UV glue que le vamos a poner no vaya a tener alguna basura o algo. Ok, proseguimos. Primero que nada hay que también quitar estos sensores de aquí para que no se dañen.
gente, pues ahí lo tienen ya, jalando a la perfección. Así es como se debe reemplazar un vidrio de un Galaxy S4, con el UV Glue y con todo lo que debe llevar.